السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد وبالسند المتصل ilal musannif Rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin ila angkola faslun ay hadha faslun ini kepaneka paneka situng pesaan syurutul qasri Tining banyak-banyak syarat akosor solat sabatun panikabi ayyakuna paneka dah safaruhu wanapa parcelanana al musafir marhalata ini paneka dua marhala wa ayyakuna ban dah wanapa safaruhu wanapa parcelanana mubahan paneka parcelenan mubah wal ilmu ban oning bijawazil qasri kala ban kainga qasr salat wa niyat wa niyatul qasri ban aniyat qasr indal ihrami inalikana takbiratul ihram wa antakuna ban qatubada as-salatu panapa salat rubaiyatan panika salat sepengsa empat rakaat wa dawamu safari benang kenga parcelanan ila tamamiha sampai deka sampurna na salat wa alla yaqtadiya ben kotu tak nor pasera musafir bi mutimmin kala ben oreng senyampurna ke salat ta tak nor fi juzin edelum setong bagian min salatihi dari salat mutim fi min solatihi dari solat mutim para jemaah siap menjaga sarang anjinan Allah subhanahu wa ta'ala sampunna kalau kolubun pancin dengan ampun abahas tentang syarat-syarat jemaah takhir ta makin kadintau masuk deka pembahasan syarat-syarat kalau ben pancengan kenging mengkosor solat, kenging mengkosor solat. Kenapa kadin toh benda babi Sepertama pertama ayakuna safaru marhalatain jarak tempuh perjalanan negara dua marhalah. Kenapa kadin dua marhalah? Para ulama berbeda pendapat. Ada yang mengatakan belum polo kilo, belum polo telok, belum polo lemak, sang polo bahkan berisi ada bu seratus sangat antara belum polo kilo ke 120 dua polo terintoh. jarak dari marhala maknanya ketika boten kalau ben Panjenengan melakukan situng parcelenan kemudian jarak parcelenan kelak jarak okorna parcen sejauh minimal 80 km kak dinto ampon kenging mengkosor sholat walaupun kita tempuh kalaban sekejap mata yang jadi ukuran kak dinto jarak nah teka misalnya kalau pun panci dengan mana binompak mobil ke sampang kak dinto sejam setengah iki tapi malah di pesawat, misalnya pada pesawat, ongkos macam pun dapat. Ini kenging mengkosor, jadi ukuran boleh atau tidaknya mengkosor sholat Kak adalah jarak tempuh, bukan payahnya, bukan cepat atau tidaknya perjalanan tersebut. Tapi yang menjadi ukuran ke Dino, jaraknya? Manabi berarti manabi korang dari belum pola kilo kalau belum pancingan, tidak boleh mengkosor salat so, solat. Baik perjalanan karinto, perjalanan darat atau benar laut. Misalnya dan kalau belum pancingan, dari pola dari sumneb karas misalnya. Kadisa ukurannya sekitar eh uh, sabik tak keluan atau benar tak kelurah tengu pernah pernah apa mengqorkan tau tak dapat belum boleh maka kita kenging mengkosor solat tidak boleh beda untuk berjamaah mana, mana berjamaah eh, ya kada sab ada yang mengatakan bahasanya, amut talaku safar se penting melakukan perjalanan perjalanan baik jaraknya tempuh kan itu pendek atau mana lancang kan itu ampun keng. kan itu beda pendapat ya ki Pertama, jadi jarak tempuhnya kotu 2 merhala atau gelak di atas 80 km. Baru boleh kalau berbaca mengkosor solat. Nomor dua, wa'ayyakuna mubahan. Parcelanan gelak, parcelanan mubah. Minimal mubah. Oke, Misalnya, eh kalau benar dengan niat dak kasih tong tempat hanya kangkui litanazuh kangkui tamasha kangkui lencelenan saos ni kamu bah liru bilat misalnya kangkui kuningku dak keindahan situng kota maka kadin tu kenapa mubah kenging mengkosor napa boleh se sunnah napa boleh se, se wajib menapa boleh se sunnah napa boleh se wajib kento Misalnya saya sunnah pun apa? Misalnya atau dia dan kalau belum panjenengan uh, ketika entar dekat situ kota nyetek aku silaturrahim aku nyambung anak family dekat taretan kanca dan semacamnya dekat guru atau benar saya wajib akan dia haji misalnya dan kalau belum panjenengan andik kau wajib pun ala haji maka parcelenan dari sunnah ke Mekah ke itu merupakan parcelenan sewa wajib boleh kalau ben pacengan kangkui mengkosor salat tapi mana di parjalanan gelak kan itu misalnya niat tak maksiat niat maksiat antara kasur boja beda orang kasur boja nyata rampok dari awal ampun pun apa niat rampok maka ketak kenging kan itu dekat dekat kasur jaraknya 100 meter misalnya kilometer lebih dari 10 polo <tuh>. tidak boleh melakukan uh, rukso to keringan kendo karena perjalanan gelak perjalanan mak maksiat nikah sin nomor 2 sin nomor 3 wal ilmu bi jawazil qasri termasuk syarat kalau ben panjenengan bisa mengqasar salat engki to dan kalau ben panjenengan oning Eki kotu oning cek yakin parcele dan kalau belum panjeneng kak nito ampon kenging mengkosor solat. Mungkin ragu-ragu ampon. Di mana bikin ragu-ragu baik dari segi jarak dan semacamnya, maka kak Menapa kenapa dan kalau belum panjenengan tidak usah melakukan atau mengkosor solat. So, Kemudian wa niyatul qasri indal ihram termasuk syarat kekosor. iki kadinto niat mengkosor salat itu harus bersamaan dengan takbiratul ihram nah sekena para jemaah saya menjadi sang Allah Subhanahu wa taala kadinto saya bak repot dan kalau belum pancingan ketika ajama' sekaligus aposor Napa lancong niatnya? Oke, okay. Eka bisa beda uh, salah situng ulama kiai kan itu se apa ring solusi dekat kalau belum makle mak le solat kalau pancingan ketika niat ketika aja maaf sekali kosor kan itu kenapa uh, tak terlalu abid terkadang mana Allah takbir terhormat abid dulu karena kira Kangku niat jama musoko kosong. Tapi pernah bacaan, nah. Ketika kalau berpancin dengan misalnya eh, niat menjamak solat duhur sarang asar sekaligus mengkosornya, maka ketika kalau berpancin dengan eki, ketika kalau berpancin dengan eh, takbiratul ihram kak dinto, eh dalam solat duhur maka cukup mer, men, cukup niat mengkosor sholat dulu jama'na deki sampona takbiratul ihram jamaah dalam ate meter kok aja jama' asar sampai misalnya esa bulan salam kan itu kenging jadi niat jamaah kadinto tidak harus di takbiratul ihram jadi kalau belum panjenengan ketika sholat duhur, misalnya mengkosor sholat sekaligus menjama, maka pertama kali niat kosor dulu. Usalli fardud duhrim kosor, kata ini lillahi ta'ala, Allahu Akbar. puru sampona takbir, otomna maksimal isa salam. Ki, a, niat ki jama masuk a, asam. Lastere saram, eki puru apa yang Asar maka ebokto apa jeng asar kak dinto niat kosor salat a asar. Tapi manabi ebokto na ebaca ebokto takbiratul ihram usolat duhur abit usolli fardus duhri majmuan bil asri kosron rokata ini imaman mustakbil kiblati imaman lillahi taala mengebaca kepi? Tak mari-mari takbir dari kiri. Nah, maka cari nak kelak. Kenapa? Jamak nae baca sampurna sa tak. Mini maksimal du, ma e kalau ben pancengan salam e sabulna solat duhur. Ini kakek ini. Ini dalam mata. Kalau aja Kenapa? Solat duhur sekarang solat a asar. Salam dari solat duhur cukup boleh apa jeng solat asar. hita warahmatullahi taala. Nikah. Kemudian wa antakuna as rubaiyatan. Termasuk salah situng dari syarat kosor syarat kosor kanto engki itu, salat se kosor solat salat se bangsa 4 rakaat. Kenapa berarti duhur, asar, ini isya. Ini kengi kosor, mangrib sarang sepuh tak bi, tak bisa. Karena manggrip mana telok, eh, bagi dua, tungsa tengah. Nah. Kemudian sepuh, si tung tak bisa. Jadi syaratnya saya bisa kosongkan cuma apa? Saya eh, telokkan itu. Duhur, asar, sarangi, i, isya. Wadawa musafari benang kenga parcelenan ila tanamiha sampai deka sampornana salat gelap. Jadi gelap kan Kenapa keningnya kalau berpancingan mengkosor salat karena kalau berpancingan statusnya musafir. Tapi manabi status Kak Dinto ampun elang dari kalau berpancingan kalau pon apa misalnya kalau berpancingan ampun depan. Ketika ketika aku jeng temu-temu kapal kele, ampon depan dekat di sana kalau berpancingan maka Kak Dinto harus itmam tak kenging mengkosor so solat. Eki. Jadi para jemaah saya menjaga sama Allah Subhanahu ta'ala Dan kalau berpancingan, kan toh boleh mengkosor solat ketika ampon menyanding atau ampon statusnya sebagai musafir. Mana biki mukim tak kenging dikatakan apa tidak boleh mengkosor sholat. Kapan kalau bukan kan itu dikatakan musafir, manabi dan para ulama manabi ampon keluar dari batas di sana. Manabi ekota kan itu kan ampon beda batas batas saingki. Batas tisa jelas di leben situng tisa kalau tisa selain epesa kalaben lo lorong Jadi keluar dari di sana kalau belum berarti kau kalau belum pancingan statusnya Ampon musafir. Ampun orang yang walapa melakukan perjalanan. Mana <tuh> tocunna ka maka kalau pun panjenengan misalnya duhur bedaikan dengan kan itu Ampon kengi. Untuk ambu kemudian menjamak salat sareng a sar sekaligus kosor padahal kibun deba dengan Anak, apa? Karena kalau pun panjenengan statusnya Ampon musafir. Nikah para jemaah Allah. Kemudian wa alla yaqtadiya bi mutimmin fi juz'in min salati. In nah, ini ke syarat sepenting penting karena sering terjadi. Wala apa? Ketika jadi syarat tegelah kalau berpancenengan yang akan mengkosor sholat itu tidak boleh. Eh dalam sholat kalau berpancenengan, apa-apa? Norok deka orang senyempurna aki sholat Misalnya, dan kalau belum panjenengan mangkat ke sufajir. Ada nuhur ambu Kebetulan jamaah duhur sedang berlangsung. Dan kalau belum panjang masuk norok. Nah, ketika norok, norok dekat jamaah kadinto sedangkan jamaah kan itu pun apa? Imam mau ringkasa. Berarti apa yang duhur empat roka? Maka kalau belum panjang tak kenging mengkosor sorat. Kenapa? Karena sholat ke kalau berpunyai jenengan, norok deka orang se nyampur naki sakit ce. Misalnya kalau berpunyai jenengan masuk ke masjid, jamaah sholat duhur orang eh, masjid kadinto ampon ampun duduk tasyahud akhir. Kemudian kalau berpunyai jenengan, Allahu Akbar, kemudian alongku, norok deka jamaah kadinto. Maka kalau berpunyai panjenengan tak kenging mengkosor sholat, kodu empat rokaat. Nah, saya kena dan kalau panjangan kodu tengah teh harus betul-betul oning. Neka ya dek kadin tau apa yang itmam pun apa kosor mana bila akhirnya sami-sami parcelan dari surga aja pun jelas sih kena kosor. Keng meng di tengah-tengah kadin tau pas itmam maka kalau berpanjangan kodu nyempurna kira sholatnya menjadi empat rakaat. Karena itu para jemaah saya menjadi kisaran ajunan Allah Subhanahu Wa Taala petok syarat kosor muka-muka dan kalau panjenengan dan Allah Subhanahu wa taala apa pahamah dak masalah masalah saya sekena kalau panjenengan bisa laksanakan syariat Allah kalau ben bener sahiha asah mengku agama mencukan etare masar ajunan Allah Subhanahu wa taala أمين أمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله عليه وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا أنفعنا بما علمتنا وعلمنا الذي ينفعنا وزدنا علما وزدنا علما وزدنا علما وحقنا اللهم إنا نسألك يا الله حسن الخاتمة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وكنا عند النَّارِ النبي صلى الله عليه سَيِّدُنَا محمد وعلى اله وصحبه وسلم سير الفاتحه الرحمن الرحيم نعم ربنا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك اللهم صل على سيدنا محمد